guys, welcome back to my YouTube channel. Gila sih, ini rame banget tapi sayangnya kita lagi pasangan. Kenapa? Kenapa? Kita fotoin lagi. Hah? Udah itu orang Kenapa? Masa? Arah ke sini, di sini tadi ada nggak tahu band atau apa. Mau dong minum. Kameranya ketinggalan, lupa. Kamera ketinggalan dan kalian tahu ini pakai HP, jadi penting. Nanti dilanjut lagi guys ya, oke? Nanti kita mau jalan-jalan kemana lagi, kita dan nanti see you, bye bye. Tuh kemana? Takutin. Wes. Masuknya lagi nih, susah lagi Mel. Ini jepitannya. Ini jepitannya. Bisa. Kalian tahu kita pakainya HP karena kameranya ketinggalan. Lagi setengah aja gue kamera. Nanti sini nih. Kalau itu kan terus foto aja ngapain? Yang dari depan itu ada lagi. Ya ada kok. Dan sorry. Tarik. Mana suaranya? Kameranya ketinggalan. Lupa bawa kamera. Sebentar pakai. Mau kemana? Ayo kita tunggu di sini. Mau kemana Om Tatang? Mau ke WC, masuk. Gua ikut nggak sih? Ikut yuk. Ayo. Gua ada dia mah. Sumpah, kaget tadi ondel-ondel. Takut, seriusan, gue gak bohong. Kebeset gue. Gua mau kawin lu juga. di WC ini kita pas pulangnya itu dibilang katanya ada artis dua kembar cantik. Aduh, artis dari mana coba? Takut ondel-ondel dia. Ini fotonya seikhlasnya. Ayo let's foto sama dia dulu. Kita masih di sini.
Liatin bayangan. Lihat bayangan gue aja ya. Dan nanti kita bakalan videoin lagi kali ya. See you, bye bye. Dan nyorot itu halal apa halal? Halal tapi alay. Ini kalau kayak gini. Ini lo kameranya ketinggalan sumpah. Ngobloknya pakai ini kan jadinya. Jadi pakai HP. Gak ada orangnya, kalau ada keluar pilih. Apa orangnya harus gebet dulu nih? Iya. Permisi pemenang. Iya. Slow aja say. Slow aja, slow aja. Slow aja. Pas berikutnya dari abangku dari Iya. Slow. itu juga ya. Lu jangan motoin gue. Enggak, ini video. Kita masih di sini. Siapa kesini? Mau pacaran? Iya. Jomblo. Dulu udah ada orang loh. Kerja mulu hidupnya. Ya nggak usah gandengan dong. Wah, ya hargain dong yang jomblo dong. Aduh. Parah. Jangan ngajarin dong. Iya dong. Kan adik-adik ini udah halal ya, tapi kan jangan alay-alay gitulah. Mau nanya soal makanan. Oh. Halalnya jangan udah alay. Baper ya makan. Bener. Bisa fotoin gua di sini, Sa? Kan Meksiko kamera ketinggalan, guys. Gua kirain gua ada anak kecil lain. Cowok tuh gedenya nggak? 5.000 dua 5.000 dua 5.000. Ya, goceng dua. Jalan. Woi. Tahun kata. Ini tahun di bawah. Tantangan buat Lesa, buat nawar baju, dapet kagak? Di kaos apa itu yang? Nah, ini yang kecilnya. Nah, ya kapelan aja ya. Kan dia harus mau apa? Iya benar. Ya kan? Boleh aja. Ini berapa? Yang ini berapa? Itu pas nama Cepi. Pas nama Cepi. Ini Pas kita ya? beli baju anak Pas orang kecil buat ponakan ya, bukan buat anak kantor, kiranya buat anak kita lagi. Karena inilah kalau saya ponakan. Jadi kalau ada baju Warnanya nggak ada kecil kayak pasti gini, nggak ada ya, Bang? Yang putih awalnya polos pengen gitu. beli aja. Yang kecil warnanya kayak gini doang. Semuanya gambarnya bacaan. Ini kecil banget tuh, Udah Mbak. guys, sampai sini aja. Kita mau milih-milih baju dulu buat ponakan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan share. Dan tunggu video-video lain dari kita. Bye-bye. Iya nih, Ramjan muat, Sa.
Muat mana? Muat. Enggak muat gitu Sama ya sama ini ya? sama ponakan cuy. Wet. 1, 2. Ada data. Oh. 1, 2, 3. Udah kan?